Kere tin un cambio den den pueblo tambe y mi ta kere ta algo cu abo mes ta papia hopi di dje. Nos pueblo a cambia. E bo ta wak cu nos ciudadanonan ta mas critico, e generacionnan nobo tin acceso na informacion. Kimen abo mes mi ta wak Speed tambe tras di su di su iPhone. Bo mester un informacion e ta na e ta e ta den bo man e ta. Kimen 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 bo por gaña manera antes, bo no por stage politica manera antes e tabata worde haci. Y kimen tin un cambio enorme eynan y bo ta wak esey ta refleha tambe den manera cu hende ta vota, esey ta uno, pero bo ta wak tambe e ta refleha den den e tipo di parlamentario cu nos tin awo. Dus. Esei ta uno. Otro ta e dinamica cu tin den Parlamento semper ta uno unda cu bo tin e oposicion y bo tin coalicion y na e momento aki berdaderamente Setti ta haci falta na na e banda di coalicion. Bo por bisa e otro. Nan ke steun riba bo voto bruman. Segun mi, mep ke pa abo ta e next setting. Kidou? Bo sa, desde un principio y boso, Patrick, abo a volg dia cu mi a promover, ki men bo ta, abo conoce full mi trayectoria. Pero semper mi tabata critico, semper mi tabata kier contribui na eleva politica na Aruba, ki men nada di esey a cambia. Ultimo dos aña m'a critica mep masha hopi riba, por ehempel, e Friends and Family den e sector ban bisa di utilidad, awa, coriente, bo ta wak hasta dos siman pasa mi a skirbi algun palabra na fel pa cu e nombramento di señor Nelson Oduber como comisario den web. Bo ta wak esey ta un tendencia cu e gobierno aki a bin ta desplega no di awo. Nos a wak Lati Wever, nos a wak Robert Maduro y asina tin un lista di nomber unda cu bo ta wak hendenan cu ta acerca na partido mep ta haya posicionnan clave y por algo sera. Esey ta e caracteristica con mep a bin ta hiba su politica. Na e otro banda, nos mester ta hopi honesto cu avp no ta mucho diferente riba e area aki tampoco. Djis si bo menciona nomber por ehempel di señor Hoevertsz cu ora cu avp tey e tey, ora cu avp no tey mas nan ta sake di e mesun mundo ey. Dus esey ta un tendencia Ku nos tin desde diesnuebe ochenta i seis. Si bo ta aserká na e partido, si bo ta wak e kaso di Benny por ehèmpel, mi a pidi e diferente sentensianan despues di e sentensia di Benny na dieskuater di aprel último. Mi a lesa un pa un. Mi ta hopi kontento ku mi a haña akseso na nan. Pero e ora bo ta siña kon e mundo aki ta hinká den otro. Eigenlijk, no? Si nos a wak señora Leoncita, por ehempel, señora Leoncita ta acerca na partido avp. Esey ta realidad. Y e ora nos no por tapa solo cu un cu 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 un dede y bisa cu e no a wordo favorece den ningun forma den e caso aki. El a cumpra un negoshi el a nat pa 10,000, el a bende na sinku shen y sinkuenta i sinku, cu tin mas hende involucra den e deal aki. Ku tin por ta vínkulo ku e mesun ofisina di abogado di di Hendrik Croes. Tur e tur esaki ta parti ku bo ta wak ku eigenlijk mep ku avp a set up un sistema polítiko na Aruba unda ku nan dos ta wissel af. Nan dos ta goberná huntu de facto i bo ta wak tambe ku nan ta sali defendé otro Leu a leu manera Nel a sali ta defende avp y manera cu avp tin biaha ta sali ta defende ta defende mep. Dus esey ta e dinamica na Aruba locual bo ta wak y ma wak e entrevista cu cu Miguel Mansur tambe. By the way bo sa bisa cu e ta bisa si na tur hende Mi ta, mi ta duda ku e ta bisa sí na tur hende, pasobra. Esei mi ker bisa, osea, el a, el a, el a, el a hasi oferta na vários hende i vários E ke nòmber. men bo ta un free agent, ruman. E ke men bo ta free agent, pero en, en ofresé bo nada sigur. No, pasobra su amor pa mi no ta di e grandi ei, no. Ah, bueno, E amor dia, mas grandi dia, pa Gerlinde dia, ora. Pasobra hasta el a bis'é, si bo pasa den voto, bo ta haya mi puesto. El a duna Sí, su puesto. dia, El a dia. hasi hopi, el a, e nan kaba el a dal un stap hopi, hopi grandi. Esei ta berdad, pero wak, e. I ora, pero dikon bo no ke? Un trapo di biaha. No, wak, dia cu e pastornan a bay na Cocolishi bay papia cu señora Evelyn Wever-Croes tocante cassatie, bay den cassatie, Miguel Mansur a sali hopi fel contra e pastornan, a bisa, uno, nan mester wordo declara persona non grata, mester a revoca nan permiso, mester a deporta nan. Esey ta locual Miguel a bisa y mi a sali hopi fel contra su persona e dia ey, unda cu mi a scribi un articulo bisando cu un persona manera e no por bira un gobernante di e pais aki nunca, pasobra esey ta palabranan di un dictador. Y asina mi ta wak e te ainda y mi ta wak cu den e caso ey lo tin menos amor pa mi persona di parti di señor Miguel Mansur. Pero e realidad ta si cu e partidonan, manera cu señor Mike Eman a bisa, e fly by night nan, si bo ke yam'e asina, of e partidonan chikito, of con cu bo ke bis'e, Miguel a bisa un cos cu ta hopi importante. Un tercera parti di bo electorado ta votando pa alternativanan cu no ta mep cu avp. Esey ta e realidad. Si bo ta wak e ultimo dos eleccionnan, avp mes a bay atras cu 15.000 voto. Esey ta un tendencia nobo y e ta demostra cu nos pais ta cansa di e politica manera cu nos a bin ta hibando e. Nos speransa tabata ta cu den avp lo por a bin un renovacion y un cambio na tempo. Ainda mi tin speransa cu avp ta recapacita pasobra e ta un plataforma hopi grandi. Tin hopi hende ta vota avp y e ta na bienestar di pais Aruba cu nan ta cambia nan pensamento y nan ta bin cu reformanan serio den partido. Pero mientras cu esey no ta e caso, mientras cu e partido no ta cambia, ami ta sinti mi mes yama pa gewoon bisa e berdad tanto pa locual ta partido mep como partido avp. Y den e sentido ey manera bo sa bisa mi ta un free agent, ke men mi libertad di expresion ta sagrado pa mi y lo mi keda haci esey.